utang. Daripada golok mau jadi payang, lu jual mau bayar utang. Aduh lo bang, golok gua disuruh buat bayar utang. Bang, kira-kira gini golok gua punya nama. Lu kenalin namanya si Bogok. Nih, golok kodok bajok, biji mata kaki lu bisa bolok. Waduh. Mendingan lu tanya juragan lu terusin apa kagak? Juragan ini terusin. Terus. Biji mata kaki nih. Tambahin juragan ya. Tambahin, tambahin ya. Terusin. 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 Betawi sudah ngomong gini. Jangan aja bantuin. Lah ini apa main kerok-kerokan? Kerokan. Gue ganti romannya. Jawa ini tiba ke Ingus. Gue kan tadi ke Ingus. Bantuin komandan. Pokoknya sakit capek banget ini kita. Ayo. Ntar dulu. Lu mau gue cincang mau jadi daging mau rendang mau. Kagak mau. Nanti beli sini bilangin cengengin aja. Beli, terusin. Oke, oke. Habis ini kita yang main. Ayo. Apa sih? Apa keseluruhan? Orang beli kok kebersihan dari bayar tadi. Kenapa tinggi banget? Kalian. Tahu dong kami deh. Terusin. Sinyal lo. Pakai derek. Gue kata, suruh masuk, juragan gua ke dalam. Ya, ya, bang, nanti nih. Jangan, jangan. Orang ngati-ngati, orang ngati nih. Nah lu bang, Masa itu macam masa depan bang ini mah jangan. ntar siang-siang dikit mau ulang tahun. Iya. Ayo. Kaki, kaki. Oh, tangan sama kaki sama aja. Apa lu? Gimana? Nggak capek. Gimana nih? Kamu orang balik orang Betawi sih bang sebenarnya. Orang Bali lah. Orang Bali. Bisa ini saya salah ya. Bisa, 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 bisa. Lalu Suji sama keluarga sama rombongan udah masuk belum? Bang, kenalin apa sih nih? Gua bilang warnanya warna apa, Buset? Warna biru ada, biru merah. Juragan, ini gimana? Ini rombongan udah boleh masuk belum? Boleh. Bang, penting bangga betang kayak cikal, kampung babakan nama situnya. Juragan saya senang, juragan saya bahagia. Kalau emang mantunya, besok dia yang jadi mantunya. Nggak usah, Bang.